खुरुमजरी SKTV न्यूज़ पु येंगबिरिबा पुनमकपु याइफबि तावरेमना तरामना ओपचरी अहानबदा मरुइबा पाउ नागा ताबा इंडो म्यांमार बॉर्डर की मफम सिंगदा ngमखै संबल खाबगी थबक पाइखतपा यारोय हाइना नागा विलेज फेडरेशन मणिपुर की माइकैदगी फोंदोरकली हिल हाउस टैक्स थीद्रबदी चौखत थौरांग पाइखतनबा स्कीम अमसुंग प्रोजेक्ट सिंगी फंड थादोक्लोइदौरी तामेंगलोंग सब डिवीजन की ओइना हाउस टैक्स थीदोकनबा नोटिस थोखरे अमसुंग कैसामथोंग असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी के MLA ओइना टर्म कयादा मिखल माइ पाक्तुना मणिपुर लेंगा के मिनिस्टर ओइरमलबा एल जयंत कुमार यावना मियोय मापन कांग्रेस ता यावख्रे मालेंगी मफम अमा हेक्तद येंगबा यारबा मणिपुर के हानबा OTT प्लेटफॉर्म SKTV बु सपोर्ट तौबिबगी दमक पुनमकपु थागतजरी हौजिक पाउ संदोकना पिजरी नागा ताबा इंडो म्यांमार बॉर्डर की मफम सिंगदा ngमखै संबल खाबगी थबक पाइखतपा यारोय हाइना नागा विलेज फेडरेशन मणिपुर NVC FM की माइकैदगी फोंदोरकली NVC FM की सेक्रेटरी SN दार्थोट पीटर ना ngarang थादोरखिबा चेरोल अमगी मतुंग इना चाही असिगे अगस्त की तांग 23 दा पांगथोखिबा लुप असिगे सेकेंड असेंबली की मतुंग इना नागा ताबा इंडो म्यांमार बॉर्डर की मफम सिंगदा ngमखै संबल खाबगी थबकता सौगतबा हाइना यानखि सेंटरना पाइखतलिबा खोंथांग असि यूनाइटेड नेशन डिक्लेरेशन ऑन द राइट ऑफ इंडिजिनस पीपल के मतुंगिना नागा सिंगी राइट पो सिंगनबनी मरमदुना सेंटर की खोंथांग असिदा सौगतनबा मरी लेनबा एसोसिएशन सिंगी प्रेसिडेंट चेयरमैन नत्रगा चिप सिंग अमदी नागा विलेज सिंगी चिप सिंगदा लुपसिना खंगहली हिल हाउस टैक्स थीद्रबदी चौखत थौरांग पाइखतनबा स्कीम अमसुंग प्रोजेक्ट सिंगी फंड थादोक्लोइदौरी लेंगाकना लौखतपा खोंथांगी मनुंग चना तामेंगलोंग डिस्ट्रिक्ट की ओइना SDO तामेंगलोंग ब्लॉक की मखादा लेबा युम सिंगी हिल हाउस टैक्स थीगदबनी हाइना मरी लेनबा खुल सिंगी चेयरमैन अमसुंग सेक्रेटरी सिंगदा खंगहली SDO तामेंगलोंग दी मैजिन बुइना ngarang थादोरखिबा चेरोल अमगी मतुंग इना ममांग चाही लिसिंग अनिगा कुलहुमदोय फावबगे जिउ लैबा हिल हाउस टैक्स थीदबा मियोय सिंगना टैक्स थीदोकपगा लोइनना मदुगी थबक अदु चटलिबा चाही असिगे डिसेंबर की तांग 15 फावबगी मनुंगदा लोइसिनगदबनी हाइना खंगहली करिगुंबा टैक्स असि थीदबा सिंगी ओइना चौखत थौरांगी दमक पाइखतपा स्कीम अमसुंग प्रोजेक्ट सिंगी फंड सिंग फाजिंदुना थमगनी हाइना चेरोल असिना मखा तारकली कैसामथोंग असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी के MLA ओइना टर्म कयादा मिखल माइ पाक्तुना मणिपुर लेंगा के मिनिस्टर ओइरमलबा लांगपोक लाकपम जयंत कुमार यावना मियोय मापन इंडियन नेशनल कांग्रेस ता यावख्रे मखोय सिंग अदु ngasi इम्फाल के कांग्रेस बावन द पार्टी असिगे लुचिंगबा सिंग यावना ओखी INC दा यावरखरबा सिंग अदुदी सिंगजमै AC दा ममांगदा NPP की मिरेप ओइखिबा ओ रोमेन खुराई AC के हानगी JP मेंबर A ओकेंद्रा अंड्रो AC के सोशल वर्कर L धीरेन अतोपमिंग बोबो अमटुक एंड अमजिओ के JAC के प्रेसिडेंट ओइरंबा TH जोन सिंगजमै AC के वार्ड नंबर 15 की हानगी काउंसिलर L ज्ञानेंद्र अतोपमिंग बोय ACSC के वार्ड नंबर 17 की हानगी काउंसिलर RK सची वार्ड AC के मेंबर O नीलाचान अमदी वार्ड नंबर 16 की मेंबर L रोमेनी नौना चंगलपा सिंग तरामना ओपगी थौरम अदुदा सरुक याखिबा AICC की सेक्रेटरी ओइबता नतना मणिपुर यावना अतोपा नॉर्थ ईस्ट स्टेट खरदा इंचार्ज ओइबा क्रिस्टोफर तिलाकना हाई कांग्रेस की लुचिंगबा राहुल गांधी ना भारत जोडो नये यात्रा मणिपुर दगी हौखिबा अदुना मणिपुर खंगनतना लेबाग असिगी अवांग नोंपोक लमदम सिंगदा चाउना अहोंगबा पुरकली मदुगी खुदम हाइबबु हौखिबा लोकसभा मिखलदा मणिपुर की सीट अनिमा कांग्रेस पार्टी ना माइ पाखिबा सिने हाइनसु महांगना मखा ताखी नौना पार्टी असिदा चंगलखिबा सिंग असिगा लोइनना मियांगी मतेंगना लाकदबा मिखल सिंगदा BJP माइथिबा पीबा ngamlagani हाइबगी थाजबा लै हाइनसु फोंदोखि अमरोमदा थौरमदा सरुक याखिबा CLP लुचिंगबा ओक्रम इबोबिन हाई मणिपुर लेंगाकता थाजनिंगाई लेत्रे वार ऑन ड्रग्स हाइबा थौरांग
haudoklaga drug ka konana farabasing thadokpa masigi sumathakta police marakta drug purambaga atopa police na thijinbada karamna thajagadawribano congress na lengak pairingai matamda miyamna chingnaba yaba casing central agency singda sinakhi hainasu hanagi chief minister asina phongdoki MPCC के प्रेसिडेंट मेगा चंद्र की मथक्ता ईदी न सुमोन तौरक्पा की मतंग द पल्लदुना ओक्रम इबोबिन हाई असिगुंबा थवोंग असि कांग्रेस पार्टी की ओइनदी अनौब नते पार्टी के सेंट्रल लीडर सिंगदसु ममांग द सिगुंबा थवोंग कया चथखिबा लैख्रे लेंगा के एजेंसी सिजिनरगा असुंबा ट्रीट तौबासी तुंगदा अफब खक ओइरोय महाकी मथक्ता सेंट्रल एजेंसी अमना थिगतपकी थौदोक ममांग द लैख्रे मदुदा कोर्ट न पीबा बेल फावबा कक्थनबा होनरखिबा थौदोक लैखि अदुबु मखोइना चथरखिबा थौंग अदु मरम चादबदगे सुप्रीम कोर्ट न याखिदबनी हाइनसु कांग्रेस लुचिंगबा सिना फोंगदोखि National Health Mission के National Mental Health Program अमदी Directorate of Health Services Manipur न सिंधुना World Mental Health Day 2024 की थौरंग असी स्टेट की थाकता पांगथोखरे It is time to prioritize mental health in the workplace हाइबा वाखलोन द युमफम ओइदुना थौरम अदु होटल इम्फाल की संगाई होल द पांगथोखि नुमित असिगा मरी लेंगना स्टेट लेवल पेंटिंग कॉम्पिटिशन अमा ngase yu पांगथोखि अमसुंग mental health awareness rally अमसु health minister Dr. Sapam Ranjan lamthaki tungda World Mental Health Day 2024 gi mapung oiba thauram adu Health and Family Welfare gi Special Secretary Hungyo Warsang na athoiba mithunglen oiduna Hotel Imphal gi sangai holda pangthoki athoiba mithunglen gi warol piraduna Hungyo Warsang na hai Howjak hoiriba state asigi fiba masina maram oiraga lakadaba matam singda mental health ki issue sing chauna lakpa yai maram aduna mental health ki matangda angang hal khaktana khangjinba mathau tai amaromda lanai amadi lenga ki tongan ba department singda thabak tawriba singnasu mental health issue ki matangda khangjinba mathau tai khwaidagi pikpa post da thabak tawba employee dagi hauraga makok thongba post pariba khudingmakna yariba makhai afaba environment ama semduna thabak tawminana ba honagadabani hainasu Special Secretary na makhataki thauram apu oina saruk yakhiba Directorate of Health Services ki Director O Sana Hanbin Hai Health Service ka mari leinaba loisang singda thabak tawriba singi stress management taunaba tha amagi manungda numit ama kaithoktuna tongan ba thaurang sing paikhatpa mathau tai stress management tawbana thabak tawbada pressure leihandana amaga tathok tasin tawduna mental health issue dage kharada oirabasu ngakthokpa ngamgani haibagi thajaba lei hainasu director na makha taki mental health issues important way IDPs face kariba suicide community tendencies kariba amoi medical economy and task khari ko asisi yam challenging time so futures yam challenging horatani student so ngang so apoi leiba work environment so it's going to change tabe sabak ek ama soida na ko inquiry la kada kari le to ki ko yam so le che adna Mesti program yang appropriate program research sama naik apa ini baru kompak yang lebih awal ada share dalam yang one of the longevity of life yang tadi kui ne himbat kunci itu mai program kan baru kompak yang lebih sih important way asli dia kita thang beri ke program kan nanti awal ada share dalam yang sentok ya atau kau fokus nama ini environment mesti create dalam important program sih ini kita hiring mereka apa ini yang lifetimes that at one particular time, mental health problems that don't play in the form of anxiety and depression. Atau anxiety tadi, mungkin nasi kami maklum cerita program nasi dah anda sehingga cekoi it is time to prioritize mental health in the workplace. Masih the focus of the day, madam di 60% of the global population is under employment in one way or other. Again, 60% of all those employed persons, they spend their life in one workplaces. Aduna stress management na tawag na kasi ibina may school na, college na, seven na stress kawan benes o katong haba. Ang sin ko tambi na tawag. Yoga, meditation, yang nasalin, at the breathing exercise, ay nasi ko sa mga instructor nasalin.
Malem sinba thungna pangthoknariba ahal oirabasinggi numit thoram Thobal district ki Suwangbalda leba IRDO complex da shungashi palan pangthokre Ministry of Social Justice and Empowerment ki miteng makhada Integrated Rural Development and Educational Organization IRDO RRTC Aging Anina Sinduna Aging with Dignity at every stage Every age haiba hiramda pangthokpa thoram aduda ex-minister Dr. Moirangthem Nara Manipur lenga ke retired chief medical officer Dr. KH Manglem Manipur lenga ke horticulture department ke retired deputy director Mutum Nabachandra senior consultant surgeon Dr. KH Santikumar amadi Wangbal GP gi ex pradhan H Rakhona sarukyaki Tharamasiga mari lainana Dr. Moirangthem Narana haikibada miyoibagi punsi asi chahi yankai punsigadabani chama punsigadabani haiba laite miyoibagi punsi sangdokhan bayai masida healthcare delivery system fagathanba anoba wakhalok sing tansinba mathau taba potlam sing puthokpa ngamhanba mathau tai leibak kharadadi university gi thak phawba lemna mahai tamhanba chahi chamaga kun phawba punsinaba lemna layingbagi thabak chathaba hokre UNO na October ama asi ahaloidaba singi numit pangthoknaba warep laukibani asiguma numit asi palan tawduna ahal singda wakhalok sing piba mathau tai leibak ki irang na maram oiraga thenglabasu thengna ngasi ahal singi numit pangthoktuna makhoida loksing piba amadi pukning thogat piba si thagatningai ni haiki ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯆꯍꯤ ꯆꯥꯝꯃꯅ ꯈꯣꯏꯔꯦꯟꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯆꯍꯤ ꯌꯥꯡꯈꯩꯗ ꯁꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯏꯔꯛꯄ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯤꯡꯍꯟꯕꯁꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯍꯦꯜꯊ ꯀꯦꯌꯔ ꯗꯦꯂꯤꯚꯔꯤ ꯁꯤꯁꯇꯦꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯄ ꯈꯪꯕ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯄ ꯃꯗꯒꯤ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯣꯠꯊꯣꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯛꯄ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯅ ꯐꯪꯍꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯅꯦꯕ ꯑꯗ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡꯕꯨ ꯀꯤꯌꯔ ꯂꯧꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯆꯠꯅ ꯂꯣꯟꯆꯠ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯑꯐꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯄꯨꯔꯛꯅꯕꯒꯤ ꯇꯉꯥꯏꯐꯗꯕ ꯂꯩ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯄꯥꯂꯣꯟ ꯑꯃ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯈꯔ ꯅꯩꯅꯖꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯌꯥꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯇꯣꯄꯤꯛ ꯑꯃꯅꯦ ngase upung taruklom tabada Bisnupur district ke manung chana laiba Aigezang village amadi uyoki mafam singda amadi intervillage road singda masak khangdaba khutlai paiba sing chathok chasin tawre haibagi pau ama phangbadagi 33 AR CRPF ki 8 battalion amadi Bisnupur commando gi team amadi Nambol police station gi tingi apunba kangbu amana thiba humbagi thabak chathakre hairi Police tagi fangba paugi matungina ayuk pung tare rom tabada chathakhiba search operation aduda khutlai paiba singna lochilambani chingnaba bag amadagi masing yamlaba khuchu khutlai sing fagat pangam khre hairi fagat khraba khuchu khutlai sing adugi manungda CMG ama tear gas gun ama maru mari yawba magazine ga konana 9mm pistol ama .303 gi sniper rifle ama SBBL ama KG ama ga gram kuntramanga lumba IED ama HE hand grenade ahum tear smoke grenade ani 12 bore nongmai maru taruk .303 gi kapa yariba nongmai maru mari amadi blank round ani buffing radio set ama anti riot rubber bullet manga 36 tube launching IA ahum tear smoke cell 50M ama tear smoke cell Chile 135M ama tear smoke cell CS ama WP grenade ani wood piercing cell ani 36 grenade arming ring ama tear smoke cell normal ama tear smoke cell soft nose ama die marker grenade anti riot ama yauri fagalaba khuchu khulai sing ase executive magistrate amagi mamangda Nambol police station da makha ba thabak lokhanaba sinakhre hairi paugi marak thana atemba break amatang nominasi diagnostic ki lamda chahi nipu hena mangjil thana lakpaga loinana babina group na miyangni mafamda lanthokjari anoba ana laingi pathapta compassionate healthcare specialized field kun henbagi khanghairaba expert singda tanaduna matam gujunaraba laingbagi kanaba lobiyu khwaidigi luba treatment dagi horaga personalized oiba treatment piduna adongi haksal fagatna bokonaba asina ikwegi pandam oi adongi haksang fagalakpagi khongchata nungaiba amadi afaba laingi chapcharaba kanaba lobiyu Babina Hospital, where hope meets compassion. Break matungda mayambo mukahana taramna okchari.
India na Manipur bu loksim khiba numit October gi tang tara manga bu lo na thingkraba korkom na National Black Day haina lang pangthoktuna lakpaga loina na chahiye sige oina su mahausagum na hariba numit asige ayuk pung taruk tabadagi numidang wairam pung taruk taba fawba pung tarani thoigi oiba Manipur gi mafam pumna makta total shutdown lok thokle haina lo na thingkraba lal hoglup asige publicity committee na ngasi press ta thokpa cherol mana khangalakli Cherol adugi matung ina Manipur gi ningtam bahanjuna bagi ihawasi Indiana nam thaba ngamlakta duna apun bagi saktam thugaina ba kanglup amaga hanana ba India langak na lepta na chatharakpana ngasidi kanglup masel unaba yanadre changnaba ngamnadre lengak ani khatnaba da semba buffer zone bu lamda masida thamduna lam machet lamlok lanmi na senari lamlok lanmi na ningtam lanmi thengnaba kiduna proxy war chathaduna Myanmar dagi changlakpa mitop singda khutlai sel chana thaknaba awara pa laihandana Manipur tampaki michamiyamda genocide chathali ethnic cleansing tauri khutlai paiba khutnek lanmi sing asibu lamlok lanmi na saugatli haiba si India ge chief of army staff general Upendra Dwibedi piba warolna drone airing bombing taude haiba aranba narrative amasung tonga kaya sandoktuna thokliba thogdo asige asengba saktam manghanaba honari haina palli Isagi saktam ngaktuna phaba khunayama purakpa ngamnaba aikhoi masel punsinaba mathau tai haina kanglei leisha fal kalap ki president sana mangangna phongdokhrei ngasi sana konungda kalap ki nongna thau pugadauba singwa sakloba thorang mari leinana sana mangangna makha taraduna nupiyoibi singna loriba thodang asi yamna chawi nupiyoibi singna chahaidaba chinjak charakpa amadi chathaidaba lam chatlakpa sina Khunai asida asoiba hongba kaya pirakli masida natana aikhoigi furup leijaraga khunai gi chatnabi khanglaktaba lining amadi lichata hongba kaya lakpa sina nongmadi apikpa furup asi mutkhiba yabagi fibamda leiri ngasi safong liba lup asida leisa singna punsilaga igi pal kairakliba si kanba ngamnaba amadi maruoina lamda masigi sothaduna leiriba senmitlon asi chawkhanaba honabada angamba thodang lawduna saruk yagani haiki Thauramada Rajya Sabha ki MP Lesemba Sana Jauba Sangit Nachak Academy Awardee Saugrakpam Hemanta Ukal ki General Secretary Mutum Manitomba MSSLC ki President Laishram Tombana Maruiba Mitung oina sarukyaki Loinana Lup asigi Vice President oina Saugrakpam Shayarani General Secretary oina Salam Iya Laimachanu Amadi Maru oiba Secretary Nipan Sukhanki Rajarshi Brigade Chandra Cultural Foundation Manipur Amadi JN Manipur Dance Academy Nangam Senduna Rajarshi Brigade Chandra na laikhidabagi chahi chaniga kuntarukrak suba palan thoram numit humni chutna Uttar Pradesh ke Ayodhya ge Ram Mandir Vrindavan amasung Radha Kunda pangthokhiduna ngarang loishinkrei Rajarshi Brigade Chandra Cultural Foundation Manipur gi wangang loi takhelambam irabo na haikibada Kumjali Singani Tarani Thoidagi Hoduna, Rajarshi Bagir Chandra na Chatlamba, Bangladesh, Myanmar Yauna, India ge Tongan state sing the Chatuna, Lake Hitabaki Palan Thoramasi, Pangtoptuna Lakli, Bagir Chandra na Linkat Piramba, Maharas, Kunjaras Amadi, Basantaras Hariba Jagoi Makala Humasi, Ayodhya, Vrindavan Amadi, Radha Kunda Pangtopani. Mahangna thamlam liba kala sanskriti asibo Bangladesh amadi Myanmar yauna India ge state singi miyamda khanghanabagi damak chahi khudingi mafam honglaga palan thoramasi pangthokpani haiki ngasi state asida oikiba yingasagi pau amuk pizari ICAR Regional Center Lamphel Patagi Fangba report ki matung ina ngasi state asida khwaidagi sabagi chang Celsius degree 19.5 aduga khwaidagi ingbagi chang na Celsius degree 19.5 oikhi nuksita yawai sing manilgi chang na ayukta chada marfudra taruk amasung numidang wairamdana chada humfudra oikhi nongchubagi chang na millimeter 18 oikhi Aroibada Maruiba Pausing Amukahana Pizari. Naga Taba Indo Myanmar border gi mafam singda ngamkhai sambal khabagi thabak paikhat pa yaroi haina Naga Village Federation Manipur gi maikai dagi phongdorakli.
tax thidravadi chawkhat thorang paikhatnaba scheme amasung project singi fund thadok loidauri Tamenglong subdivision gi oina house tax thidoknaba notice thokre amasung Kaisamthong Assembly constituency ge MLA oina term kayadami khalmai paktuna Manipur gi Minister oiramlaba L Joyanta Kumar yauna miyoi mapan Congress ta yaukre Mata asida bulletin asi loishinjare Manipur miyamgi punsida khwaidagi hena maru oiba state asigi leba asigi amadi malemgi I pau singidamak SKTV news po miteng taduna lebiyo madugidamak Google Play Store amadi Apple App Store da changbiduna SKTV Manipur ge app download tobiyo amadi sel amata chingdana SKTV gi news amadi atai channel singing view natraga SKTV ge website skyic.in da changbiraga website asimaktada ROTT haiba option da click tobiraga miteng tabiyo amadi aikhogi social media handle sing da join tobiduna khudaki oiba I pau sing lobiyo Loshilak pada punam kum kahana khurumjari